Game. Tita Jen. Kel, usog ka dito. Ariana. O, Tita Jen, bigay mo na. Thanks. Thank you, Tita Jen. Thank you. Daddy from Tita Jen. Ay, mamaya rin Tito. Tita Jen yan. Daddy from. O, isa-isa lang ang bigay. Malilito. Kuya from Daddy. Thank Mamaya na. Ako nga nagsasabi. Ito Tita Jen from all of us. Ba't walang Milboy? Nakaubos na. Kuya from Milboy. Ayan, may Milboy. Kuya! Bigay mo muna yung kay Kuya. Ito yung kay Kuya. Thank you. Kuya from Tita Jen. Bigay mo kay Kuya. Ate ko nakuha na siya. Teka lang, be. Si ate ang magbibigay. Daddy from Tita Jen. Hala, nangunguha na si Balon na regalo niya. Ayaw ng bitawan, no. Hindi na makapag-deliver ng maayos. Ewan ko. Bago from all of us. Aba. Ayaw niyang bitawan yung kanya, oh. Ate Yana from Daddy. Thank you, Daddy. Ate Glad from Daddy. Thank you. Kuya from Ate Yana. Oh, thank you, Yana. Wow. Ito na. Kaya lang. Tita Jen. Tita Jen. Daddy. Ito na yung pinaka- Tita Jen. Ate, ito na yung pinakamalaki. Den, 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 den. Little boy. Ay, Daddy pala. Daddy. Lola. Sinama na dyan lahat. From Sabila. Ate Yana from all of us. Thank you. Wala ko din. Sabi ko, kala ko, iba. Mariana, Ate Kel, from all of us. Ate Yana. Thank you, dami ah. Ba't nagbubukas ka na? Wala ka pa naman sinasabi. Wala pa naman tinatawag ah. May Milboy na ba? Boy. Hi. Speaking of, teka lang. May kukunin pala ako sa taas. Kuya. Ate. Thank you. Sensa ako, nabusog ako. Parang duda ka. Akala mo tayo ano. Duda ko talaga yun.